Вӗренӳпе консультаци пунктӗнчен институт пулса тӑнӑ. Шупашкарти коопераци институчӗ 60 ҫулта. Ҫак вӑхӑтра аслӑ шкулта 50 пин ытла ҫын ӑс пухнӑ. Сумлӑ ҫавра ҫулпа вӗренӳ учрежденине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Институтра икӗ факультет, тӑхӑр кафедра. Вӗрентекенсен 86 проценчӗ ӑслӑлӑх пусӑмӗллӗ. Институт ҫумӗнче колледж йӗркеленӗ. Аслӑ шкула вӗренсе пӗтерекенсем Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывра та палӑраҫҫӗ, терӗ республика ертӳҫи. Институт самана таппипе тан утса пыма тӑрӑшать. Кашни ҫул эпир вӗрентӳ программисене ҫӗнететпӗр. Паянхи кун пирӗн институтра 4000 ытларах студент вӗренет. Вӗсем 52 Раҫҫей регионӗнчен тата 19 ют ҫӗршывран. Институт умӗнче, паллах, питӗ пысӑк тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Вӗсене эпир Чӑваш Ен правительствипе пӗрле тачӑ ӗҫлесе пурнӑҫлама шутлатпӑр.